Koinei te pō whakamutunga o te wiki hākinakina. Tē taea te rerehua hoki o ngā tāera o ēnei tauira nō Te Aho Matua. Nā, ko Ngāti Kahungunu ngā kaiwhakahaere o te wiki hā e whai ake nei. Ko te mea nui ki au ko te pupuri i rongo i ngā tipuna i roto i tō mātou nei, i roto i tō mātou nei taonga, ā, pai rawa ki te pupuri, wai hoki, ā, waimarie au ki te pupuri. ki Ngāti Kahungunu. Koinei te wā tuatahi o taku mōhio kua tae mai te kaupapa ki, ki Ngāti Kahungunu. Karanga mai te aupikingā, tō pikitanga ki te aho o te rangi, ki te aho tūroa, ki te aho uriuri. Ko Ihaia Rollo tētahi o ngā kaiako i Te Kura Kaupapa Māori o Te Wānanga Whare Tapere o Takitimu, nā, e ai ki a ia, he nui ngā mahi kei mua i a rātou. Kua tīmata kē mātou te kōrero tahi ā-kura nei, me te whakatau i tētahi āhuatanga kia kore te motu e wareware i ngā mahi a Kahungunu. Nā reira, ka, kei te whai mātou i ngā, i ngā rekereke o, o ērā atu o ngā rohe nō rātou tonu te wiki hai i tau, ā, ko ngā kōrero motuhake o tō mātou rohe. E rapu ana i te ara tika. Hei tā tēnei tauira a Benjamin Tupare Davies, he whāinga mō rātou i te rohe whakahaere. Ki tēnei wiki hā me te huinga reo anō hoki, i tērā tau, tino wehewehe ngā kura and kāore he wā ki te whakawhanaungatanga nā te mea kei rō akomanga o kei te tākaro kē rātou. E mōhio ana au he mea pai ki te noho tahi, waihoki he mea kino, engari ki au nei me whakawhanaunga tātou katoa o Ngāti Awa Matua, so yeah. Engari i tēnei wā, e whakanui ana ia he wiki pai ki te taha o ōna hoa. Ora Kairangi Nicholas, Tahu News.